Aduh, ada asesor yang dipoto kegiatan kita di kantor. Minta rekam kok. Minta rekam. Tadi berapa? Jam berapa? 4. Kecil. Tapi nggak ada yang mati lagi kan kemana? Jadi jalan kemarin kan setelah datang setengah sejam itu masih dapat bulan 3 dia. Atau berapa mas? Moj dan Rendra. Moj dan Rendra. Aduh, mantap.